Jóhann Kristín Gunnarsson. Jói, nú ætlum við aðeins að taka stutt spjall hérna sumari. Hvernig sumari sem að allir eru að bíða eftir. Hvernig leggst þetta í þig? Bara mjög vel. Ég held að hérna menn ekki bara spenntir eftir því að hita tölurnar hækki heldur að mótið bara að bresta á og í þessari viku þannig að það bara mikið spenna fyrir að fá að hérna, hefja leik. Jói, ef við byrjum bara á byrjunni, það eru töluvert mikla breytingar á liðinu í ár, svona miðað hvernig liðið var í fyrra. Já, það eru svona leikmenn sem að verða ekki með okkur sem voru í fyrra og það koma aðrir inn en hérna, það bara eins og gengur að gerist. Við höfum ekki farið mikið milli ára með algjörlega óbreytt lið, við höfum alltaf að takast á við einhver svona brottföll og svona og reyna þá að koma einhverjum nýjum inn. Yfirleitt er nú nýju leikmennir sem við fáum inn, bara einhverjir úr yngri hópunum. Það er eins núna, við hérna, missum nokkra og sterka pósta en við fáum eitthvað aðeins í staðinn. Jó, við getum eiginlega sagt, sko, við höfum eiginlega auða að garða að gresta þegar við kíkjum í yngurflokkana. Þarna er að koma ungar stelpur upp sem að hafa bara sýnt og sanna framtíðinni þeirra. Algjörlega, þær eru hérna, margar hverjar hérna, að banka ansi fast og frekjulega á dyrnar og það er okkar að hérna, hjálpa þeim að taka sín fyrstu skref og þau geta skipt svolítið miklu máli fyrstu skrefin í þessu. Þetta eru, eins og við segjum, mjög ungar stelpur oft á tíðum og við þurfum að gæta okkar að hérna, henda þeim ekki kútalausum út í djúpulaugina eittir og bingo. Við þurfum að aðstoða við þetta og hérna, en það er alveg rétt, það er ekki hægt að segja annað en að framtíðin sé býsna björt. En við náttúrulega sko, ef við horfum til dæmis á erlendu leikmenn sem voru, þá mistu við reyndar Anís sem var náttúrulega skurkur fljóðstelpa, en við náttúrulega erum að fá í staðinn Söndru Marí sem var að koma með slú og hún náttúrulega mikill styrkur aftur. Já, algjörlega, við hérna Tani, hún verður ekki með okkur núna, hún náttúrulega er að vera svolítið eins og heima maður alveg eins og Keila í þessu liði, búin að vera, hún var með okkur 3 ár og það er nú bara þó nokkuð í þessu liði okkar, svona með reynslu tíma hjá okkur og hérna, en já, það er mjög sterkt að fá Söndru Maríu aftur úr meiðslum og hún er óðum að koma til og hérna lítur vel út fyrir hana sumar, en svo má ekki glemma því fá líka Gígju Valgeir aftur sem er gríðarlega mikilvægt fyrir okkur að sterkur leikmaður og hérna oft á tíðum kannski vanmetinn sem að við erum mjög þakklátt fyrir að hafa fengið til okkar aftur. Ég var nú bara að beða hana afsökun á því að glemt í þetta í upptalningunni, það er náttúrulega, já, hún er hérna leikmaður sem við þekkjum og sterkur leikmaður. Algjörlega og hérna mikil ánægð með það að hafa fengið hana hérna til okkar aftur og hún gegnir stöðu svona varað aðstoða fyrirlið þar sem að Karen Nóa er nýju fyrirliðin og Gía er hennar svona númer 2 og er svona eins og sé hún ein af reynslu boltunum í liðinu, þess vegna feikjum við kýra til okkur að fá hann aftur í hérna í okkar búning. Jói, spáin, okkur er spáð 4. seti, er það ekki bara eitthvað sem að kannski menn máttu búast við? Okkur gekk nú ekki sérstaklega vel í Lengjubikarnum? Þetta er hérna flestu leiti kannski eðlilega spá. Það var áttu kannski svona nánast allir vona á því hvaða liðum er þið spáði efstu 2. sætin. Svo eftir þar koma svona 3-4 lið sem hefði geta verið sjálf sér hvaða sæti sem er og við erum bara ánægð með þessa spá eins og alltaf og hérna gengi í Lengjubikar, við fórum vel af stað úrslitalega séð, það var margt í okkar leik sem við þurftum að laga og vissum það og erum svona bara í því núna fyrir mót og verðum fram í mót. Segðu mér, ertu búin að eða þið móli, eru þið búin að setja ykkur markmið? Ég náttúrulega, sko, auðvitað eins og, hérna, Donni sagði dag, markmið hlýtur að vera að fara í alla leik til að vinna, en ertu búin að setja ykkur markmið, hvað sætti þú vilt koma að liðin í? Nei, við ætlum að setjast í yfir þetta í þessari viku og funda aðeins liði. Liði tekur svona endanlega ákvörðun um loka stóra markmiðið bara saman og það sem að hérna, auðvitað er þetta náttúrulega gott markmið að fara í alla leiki til að vinna. Ég held að svona fyrir leika menn vilji það alltaf, en við stefnum mjög hátt og hérna að gera betunni fyrra og alltaf vel við, þannig að hann hlýtur að vera eitt af markmiðunum og setja það sem svona vinnumarkmið í bíli. Jó, en svona kom þér á óvart nú, náttúrulega Stjarnan búin að vera dómarandi liði núna síðustu 2 ár, kemur á þér óvart að Blikar hafi verið settur óvar?
Nei, nei, það gerir það ekki. Það sko menn þeir sem að að kjósa og hérna taka þátt í þessari könnun hérna að taka þátt í þessari spá. Þeir eru svolítið að horfa í leikmannahópinn og miðað við leikmannahóp Breiðabliks og hvernig þeir bættu við sig í vetur þá mjög auðvelt að segja að það eitthvað stór furðulegt í gangi ef að við vinna ekki í Íslandsmótið miðað við þessa liðsöfn. En allavega, við þurfum ekki að velta því fyrir okkur, heldur bara hvað við ætlum að gera hérna fyrir norðan. Að sjálfsögðu, enda setjum við bara alla okkar orku í það að einbeta okkur á okkar lið og okkar stelpum. Það eru búin að standa sig algjörlega frábæla í vetur og við erum búin að vera erfið við þar þjálfararnir oft og tíðum, sérstaklega núna undanfarið. Og erum svolítið að pirra það svona fyrir fyrsta leik og vonum að springa út á réttum tíma. En það eiga, eins og við segjum, það eru búin að vinna þetta algjörlega eins og atvinnumenn hver einasta í allan vetur. Og ég spenntur að sjá stelpurnar uppskera þegar að móti byrjar. Hörðu, það eru eigamenn í fyrsta leik. Ekki bara, okkur hefur gengið illa frekar með eigamennið en stefnan hlýtur að vera bara að skella þeim. Það bara mjög flottu fyrsti leikur, ég mjög ánægð með að fá IBF á heimavöll og þó svo að við þurfum að spila inn í bóganum þá bara vera að hafa það menn, bara taka þessin taka, bara eins og hverju eru hundspiti en við hérna erum mjög ánægð með að fá þess að anstæðinga og sagan hvernig í gengi okkar á móti þeim, það bara, hún skiptir svo nákvæmlega engu máli þegar þessi út í þennan leikur komið þannig að það er bara liðin tíð. Það er liðin tíð, við horfum fram á veginn eins og sagt er og sjálfsögðu förum við í þennan leik til að vinna eins og allar og það bara ég býst við hörku leik á fimmtudaginn og er bara bjartsýn. Og við hvetjum alla til að fjölmenna, ekki bara í fyrsta leik heldur alla leiki í sumar. Að sjálfsögðu við erum bara, það eitt af markmiðum sumarsins líka hjá okkur, það það að fá fleiri á völlin og ég vona að menn taki nú undir það með okkur og hjálpa okkur aðeins við þetta. Jói, ég hlakka gríðarlega til, gangi ekki vel í sumar. Takk fyrir, sömuleiðis.